Hola, soy Javier, tengo 11 años y vivo en Chiapas, un lugar lleno de naturaleza increíble. Desde pequeño, me ha encantado explorar el mundo que me rodea. Este es el primer video de 2 partes, donde vamos a descubrir cómo nuestras acciones están afectando 2 de los ecosistemas más importantes de México, el desierto de Sonora y la selva lacandona en Chiapas. En esta primera parte, exploraremos estos 2 lugares tan diferentes pero igualmente asombrosos. Acompáñame en esta aventura para entender mejor nuestro impacto en la naturaleza. Ahora, vamos a explorar el primer ecosistema en nuestro viaje, el árido desierto de Sonora. Aquí, la falta de agua es una realidad diaria y la sequía ha dejado su marca en cada rincón. ¿Te imaginas vivir en un lugar donde el agua casi ha desaparecido? En este desierto, plantas y animales luchan por sobrevivir, y las personas también enfrentan enormes desafíos. Vamos a descubrir juntos cómo nuestras acciones están afectando este frágil ecosistema y lo que eso significa para todos los seres que dependen de él. Antes, estas cisternas y fuentes eran el corazón de la comunidad, llenas de agua que daba vida a todo lo que nos rodeaba. Pero ahora están secas y agrietadas, un testimonio de cómo el mal uso del agua y la falta de cuidado del medio ambiente nos están dejando sin este recurso esencial. Sin agua, no hay vida. Los animales, las plantas e incluso las personas dependen de ella para sobrevivir. Lo que ves aquí es más que solo un paisaje desolado. Es una advertencia de lo que podría suceder si no cuidamos de nuestro planeta. ¿Te imaginas un mundo donde todos los lugares como este estén vacíos, sin agua para beber o para dar vida a las plantas y animales? Es nuestra responsabilidad asegurarnos de que eso no ocurra. Estos campos alguna vez estuvieron llenos de cultivos verdes y saludables que alimentaban a la comunidad, pero ahora todo está seco y muerto. Las plantas no pueden crecer sin agua, y eso significa que tampoco hay alimento para los animales que dependen de ellas. Los pocos animales que aún sobreviven están débiles, buscando desesperadamente algo que comer. La sequía no solo destruye la tierra, sino que también pone en riesgo la vida de todos los seres que dependen de ella. Si no cuidamos el agua y el medio ambiente, estas escenas de campos vacíos y animales hambrientos podrían volverse cada vez más comunes. ¿Qué podemos hacer hoy para proteger la vida que queda? Después de atravesar el árido desierto de Sonora, ahora nos adentramos en la frondosa selva lacandona, un lugar lleno de vida y biodiversidad. Sin embargo, este paraíso natural está en peligro. La deforestación está destruyendo sus árboles, y cada uno que se tala no solo deja un vacío en el paisaje, sino que también altera el delicado equilibrio de todo el ecosistema. Sin los árboles para proteger el suelo, las lluvias arrastran la tierra fértil, dejando el suelo desnudo y vulnerable. Además, la falta de sombra convierte el ambiente en un lugar más cálido y hostil para las especies que dependen de este frágil hábitat. Lo que vemos aquí es una advertencia. Si continuamos destruyendo nuestros bosques, el daño podría ser irreversible. La selva lacandona, una de las joyas naturales de México, está perdiendo su biodiversidad a un ritmo alarmante. La deforestación y la tala ilegal están destruyendo los hogares de especies como el jaguar, la guacamaya roja y la tortuga blanca, que ahora están en peligro de extinción. La caza furtiva y el cambio climático también juegan un papel crucial en esta crisis, alterando los patrones de vida y la distribución de estas especies. Además,
La pérdida de árboles como el cedro y la caoba no solo afecta la fauna, sino que también pone en riesgo la flora vital de la región, como la vainilla y el cacao. Cada vez que desaparece una especie o un árbol, perdemos un pedazo del ecosistema, lo que afecta a todos los seres vivos que dependen de él, incluidos nosotros mismos. La selva lacandona nos da vida, agua y aire puro, pero está en nuestras manos detener esta destrucción antes de que sea demasiado tarde. Hasta ahora, hemos explorado 2 lugares increíbles, pero también hemos visto el daño que nuestras acciones pueden causar. En el desierto de Sonora, la sequía y la minería han dejado el suelo agrietado y seco, poniendo en riesgo a las plantas y animales que dependen de él. En la selva lacandona, la deforestación está destruyendo los hogares de especies como el jaguar y la guacamaya roja. Estos son ejemplos claros de cómo la naturaleza sufre cuando no la cuidamos. Pero nuestra aventura no termina aquí. En la próxima parte, exploraremos otros ecosistemas, descubriremos nuevos desafíos y, lo más importante, aprenderemos sobre soluciones reales que podemos aplicar para proteger y restaurar estos hábitats. Porque el futuro de nuestro planeta depende de lo que hagamos hoy. Nos vemos en la próxima aventura.